Oedi gan Jeffries y bil dros ben yr amddiffyn. Franklin! Franklin i Aberystwyth! O, gwych gan Harry Franklin. 2 gôl mewn 2 gêm i'r chwaraewr newydd. Y bas ymlaen yn berffaith gan Mark Williams. Harry Franklin yn cadw i ben, yn curo Ashley Morris. A Dalton ar ei drod chwythiau at Snaith yn cael ei ffenio lawr, y rhediad gan Davies. Davies i Pen-y-bont, a maen nhw'n gyfartal. Y bêl letraws gan Oliver Dalton yn cael ei ffenio lawr yn gelfydd, a Davies ar ei drod chwyth yn curo Connor Roberts yn y gôl. Cicridd wedi chymryd yn sydyn, Jones. Tuag at Owen, y peniad gan Jenkins, ac mi add angen yr arbediad gan Ashley Morris, y bêl yn twyllo bron y gôl geidwad yn y gwynt. Miles Davies at Jones Thomas. Jones Thomas yn rhedeg tu fewn ac yn ergydio! O, dyna chi arbediad gan Connor Roberts, mae dal yn rhydd yn y cwrt Cosby. Ond dyna chi sgil i dorri tu fewn ar ei drod dde. O'n i'n meddwl bod hi'n hedfan i gornel ucharwyd. Ond Connor Roberts yn wirthiol yn arbed. Rimmer ar bêl letraws tuag at Jenkins. Jenkins yn ei ffenio i lawr. Jonathan Evans! O'r arbediad gan Ashley Morris. Ond am gyfle i'r eilydd Jonathan Evans i ennill y gêm i Aberystwyth. Snaith yn gryf. Yn dal y bêl i fyny. Jones Thomas wedi creu argraff wrth ddod i'r ca, ac mae'n drosedd arno fe gan Gwion Owen. A ail cerdyn melyn i Owen, ac mae'n goch. Yr eilydd yn cael ei ddanfon o'r ca, ac bydd Aberystwyth yn gorffen y gêm a 10-10. I think if we'd won the game, there wouldn't have been any complaints from Aber, but you know they're fighting for their manager. They're organised. They got their noses in front with the goal, which we prepared for, that break, similar to their goal against Newtown actually. So yeah, they had something to hang on to, and they fought really hard for their manager, and in the end I suppose you know we'll take a point, but obviously if we'd won the game I don't think there would have been any complaints. O'n i'n meddwl oedd Pen-y-bont yn ardderchog heddiw, ffordd o'n nhw wedi gadw bêl i symud ni i'r cae, fel sy'n ei ddeud, i llefydd yn y cae, byddwn ni ddim eisiau mynd. Blaw, rhaid i fi ddeud hefyd, chwarae teg i Rogia wedi llecho popeth i mynd i fewn yn y diwedd. Ia, a eich dylen ni wedi cael 3 pwynt yn y diwedd. Falch iawn i'n sgorio, i fod yn onest. O'n i'n meddwl cyn y gêm heddi oedd eisiau fi cael un, achos oedd cael un ysfel, ond na, falch i cael y gol a helpu'r tîm i cael y pwynt. A oedd hi'n bwysig i taro nôl wedi'r golled na yn y bin Flint wrth yswetha? Oedd, fi'n credu, chymod, ni'n mynd i bob gêm yn edrych am 3 pwynt, a o'n i'n siomedig wythnos diwetha yn erbyn Flint. So fi'n credu dechrau ni bach yn araf, ond deithon ni mewn i'r gêm dda, fi'n credu wnaethon ni dominyddu'r gêm. And the battle for the top 6 will go to the last game, Rhys? Yeah, and it was probably always going to. You know, people have been saying to me for a few weeks, you know, who do you think is going to join you in the top 6 kind of thing? And it was far from done. It's going to go down to the wire. You know, but we're the team that, you know, we got our noses in front kind of thing. So.